kami bai nu chini simni 3 kilometer suk haksal engano oba haithaya Twiprasa khroksani Mang Kwthwi sisilala jilafila klajak Mankha sak de thikya eba bui baida buthar jaka shawi malia red gana wo khlai Kwthwi klajak Mankha mung Sinduram Tripura umor jotui chichuku shiko bufani mung Satrang Tripura kami Dononjoy Nagar ADC village amchayo Mia horni dam sini haitamani jorawo Agotolani simi sabrum thangmani Real Belonia ni sabrum bukhak thangtongmani jorawo Sipur rail track ganawo rail mal khungbai sak de firajage thike eba boibede buthar jaka kamang salajak nungnairok train lai thangmani yagulo Sinduram Tripurani Mang sisilala chilafila khlajak klai Mankha amchani lokorong nugoi Belonia thanatai rail police thaniwo koktoma horke police phai sokpakya yagulo Mang Kwthwi khosawi postmortem ni bagai Belonia shakam nogo tubi phakya postmortem khlaimani yagulo no shawi mansinai sak de thima klake eba buibeda buthar jaka Sinduram Tripurani kami bai thimani thai jotoi nuchini chimi 3 kilometer hai engano o thimuni fertamo engi man kamang salajak wan lajak lukurok tamni hanba o thayo agiubo borok buthar jaka nukuni bororok buthar jakna no hunita bo khami thiklajak